Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр куыстуарзаг, фӕллойуарзаг адӕм цӕры Дменисы хъӕуы. Сӕ цард кӕддӕриддӕр арӕзтой сӕхи тыхтӕй, сӕхи хъаруйӕ. Зӕгъӕн ис, кӕддӕр ацы хъӕуы цард цӕджджинагау кӕй фыхтис, ӕмӕ уый ӕнӕуи дӕр афтӕ хъуамӕ уа, афтӕ у царды фыссӕгон. Фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты, нӕуӕдзӕм, нӕуӕдз дыккӕгӕм азтӕ ӕмӕ хӕстарты ссыгъдис ацы хъӕуы зӕххыл дӕр. Ӕхстой йӕ алырдыгӕй, Дисеуӕй, Ередӕй, Къоссийӕ, Меретӕй ӕрхъула йыл кодтой ӕмӕ сын атӕлфӕн нал уыдис. Хӕст та хӕст у ӕмӕ йемӕ хӕссы цардбӕллон удтӕ. Ӕмӕ уыцы цардбӕллон лӕппутӕй сӕ иу уыдис Къӕбулты Ирбег дӕр. Ирбеджы ныййарджытӕ Хъазбег ӕмӕ Мисурӕт куыстуарзаг, хъӕубӕстӕн уарзон адӕм уыдысты. Мады Майрӕм сын цы дыууӕ фырыхъулы хуызӕн фырттӕ ӕмӕ чызг балӕвар кодта, уыдон цинӕй сӕхи арвы милтыл сӕрфтой. Сӕ зӕрдӕ радис сӕ хъӕбултӕй, ӕмӕ куыстуарзаг бинонтӕ сӕ бӕркадыл ноджыдӕр ӕфтыдтой бӕркад ӕмӕ амондджынӕй хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты. Ирбег йӕ хо ӕмӕ йе фсымӕримӕ скъоламӕ цӕуынхъом куы фесты, уӕд сӕ ахуыр кӕнынмӕ барвыстой сӕхи хъӕуы Дменисы астӕуккаг скъоламӕ. О, райгонд уыдысты сӕ цардӕй бинонтӕ. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ уыди Сирбегмӕ. Фӕлӕ уӕд нӕма зыдта, йӕ уарзон хъӕумӕ дӕр хӕст кӕй рцӕудзӕн. Ӕмӕ рбалӕууыд уыцы ӕгъатыр рӕстӕг. Цард сызмӕст, схӕццӕ ӕмӕ сӕргой фесты дменисӕгтӕ дӕр. Ӕрхъула сыл кодтой залиаг калмау алырдыгӕй ӕмӕ милмӕ систой хъӕу. Уӕд Дменисы хъӕуы фӕсивӕд сӕхицӕн сарӕзтой хъахъхъӕнӕг къордтӕ ӕмӕ хъахъхъӕдтой афтӕмӕй сӕ хъӕу. Ирбег кӕд хӕрзвзонг уыд ӕмӕ йӕ нӕ уагътой сӕ хӕстон къордмӕ, уӕддӕр йӕ хивӕнд акодта ӕмӕ ссис уыцы къорды уӕнгтӕй сӕ иу. Куы райдыдта уыцы уӕззаудзинӕдтӕ, уӕд нӕм нӕдӕр нӕмыг уыдис, нӕдӕр ӕхсӕнгарз. Цалдӕр ӕхсӕнгарз ма ныууагътой. Уыдис нӕ МВД-йӕн уыдис дӕлийӕ приказ, цӕмӕй ӕруагътаиккой ӕхсӕнгарз иуылдӕр Ирыстоны, цалынмӕ цыдысты, уӕдмӕ. Ӕмӕ нӕ ӕрбаййӕфтой дзӕттийӕ. Мӕ алчидӕр зоны, кӕмӕ дзырдтаиккам, кӕмӕ хъаст кодтаиккам, нӕ уыдис хицауад, нӕ уыди нын ахӕм уавӕр, цӕмӕй кӕмӕйдӕр цыдӕр ракурай. Ӕмӕ нӕхи хъӕппӕрисӕй, стӕй фарастӕм азы куыддӕриддӕр ӕрбацыдысты, фӕлӕ сӕ дзӕгъӕйладжы митинг уадзынмӕ Цхинвалы. Хевӕд уыцы бонӕй фӕстӕмӕ уыцы Ирыстоны хъӕбултӕ ӕртӕмбӕлӕстӕ раздӕр нын уыдысты къордтӕ. Къордтӕ арӕзт цыдис, цӕмӕй бахъахъхъӕдтаиккам Ирыстоны нӕ хъӕубӕсты, нӕ комбӕсты. Ӕмӕ арвыстам алы хъӕубӕстӕм дӕр, цӕмӕй ӕртымбылӕм ӕмӕ нын уа иу миййаг командӕ кӕй фӕхонынц, ӕви уымӕн мӕ мах ӕхсӕн военнитӕ нӕ уыдис. Нӕ военнитӕ чи уыдысты, уыдон та сӕ фылдӕр сӕ райгуырӕн бӕстӕ ныууагътой мӕ фӕлыгъдысты. Мӕнӕн ӕндӕр уавӕр нӕ уыдис, ӕмӕ райдыдтам уыцы чысыл хъизӕмар цардӕй, кӕцы нӕ знагмӕ уыдис уыцы рӕстӕджы автоматтӕ, пулеметтӕ, пушкатӕ, даже нын нӕ дыккӕгӕм азы танк ӕхстой уӕртӕ уыцы уӕлвонг бынатӕй. Ӕмӕ махмӕ та ӕрмӕстдӕр уыди центрӕлттӕ ӕмӕ уыдон дӕр цъус лӕппутӕ-иу уыдон афтӕ слӕууыдысты, цӕмӕй искӕуыл исты куы рцӕуа, ӕхсӕнгарз иннӕ фелваса ӕмӕ дзы пайда кӕна. Ӕмӕ уыдоны хсӕн уыдис уыцы рӕсугъд хъӕбул, Къӕбулты хъӕбул, кӕцы нӕ ӕхсӕв зыдта нӕ бон, иуылдӕр уыдис, нӕма чысыл хъӕбул уыдис. Ӕхсай фарастӕм азы гуырд уыдис ӕмӕ хъахъхъӕдтам. Хӕуцы кӕстӕрты, цӕмӕй сӕ ахӕм бынӕттӕм ма уадзӕм. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, ирон ӕмбисӕндтӕ иууылдӕр раст сты. Дӕхи кӕффӕнды ма бамбӕхсай, уӕддӕр дӕм цы кӕса, уый уыдзӕн. Ӕмӕ хӕуцы хъӕбул дӕр мӕнӕ ахӕм фермӕтӕ уыдис, нӕ мӕ махӕн нӕ хъӕубӕстӕ бынийау бынат у ныллӕг, мӕнӕ куыд уынут, афтӕ. Ӕмӕ сын уыдыстӕм, куыд мӕнӕ мишинтӕ, схъил кӕнай, афтӕ. Ӕмӕ нӕ посттӕ рахастам уӕлдӕр бынӕттӕм, цӕмӕй уынӕм, цы цӕуы ӕмӕ цасӕй сты, уый. Ӕмӕ хӕуцы рӕстӕджы нӕ фыццӕгӕм азы мӕнӕ ацы бынаты ам дӕр нӕма мӕнӕ Сакъоппы бынӕттӕ дӕр зынынц. Ам нын уыдис штаб мӕнӕ фирмӕйы. Раздӕр нын далӕ бынийӕ уыдысты не штабтӕ. Стӕй сӕ схастам ардӕм, уымӕн мӕ уым нӕ зӕгъӕ хӕлд бынат у, мӕнӕ бынмӕхст у иууылдӕр. Ӕмӕ хӕуцы рӕстӕджы кӕцы ӕуцы уӕззаудзинад ӕрцыд, уый уыдис мӕнӕ ацы бынаты. Ӕхстой нӕ фаллаг фарсӕй ӕртӕ уым комплекс уыдис йӕ рӕстӕджы. Нӕ хӕуцы бынаты иу ӕртымбыл сты, куы-иу ныннывӕзтой, уӕдмӕ-иу нӕ хсыр райдыдтой нӕ гуырдзиаг фашисттӕ. Ӕмӕ хӕуцы рӕстӕджы нӕ иу ахӕм ӕхсты рӕстӕджы фермӕйы рудзынгӕй кастис Ибрагим ӕмӕ иу нын дзырдта уырдыгӕй ӕхсынц, уырдыгӕй ӕхсынц, куыд наблюдатель афтӕ. Зымӕгон уазӕлттӕн нӕ бафӕрӕзта ӕвзонг лӕппу ӕмӕ фӕрынчын. Схуыссыд рынчындоны. Фӕлӕ та иуахӕмы хӕст куы сцырын, уӕд ралыгъд рынчындонӕй ӕмӕ ӕрлӕууыд йӕ хӕстон ӕмбӕлтты фарсмӕ. Уыйас лӕгдзинад ӕмӕ дис нӕ мӕ-иу йӕ тыххӕй сырдтон постӕй, уӕддӕр-иу нӕ куымдта. Чи зоны мӕ исты бахъӕуа, чи зоны мӕ исты цума кӕнын хъӕуа. Ӕмӕ-иу нӕ куымдта, цӕмӕй хӕдзары уыдаид. Ӕмӕ йын йӕ ӕфсымӕрмӕ йӕ фыдӕн загътой, зӕгъын, ацы сывӕллон тӕригъӕд у, нӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй уым ис, нӕ. Ӕмӕ ма йӕ зӕгъын, гыццылыл уӕ влияние хъуамӕ уомӕ зӕгъут-мӕ, афтӕ ма кӕна, кӕйон хъуамӕ бафӕразон. Ӕмӕ ноджыдӕр зӕгъӕн нӕй, уыхуызӕн хъӕбултӕ куы нӕ уыдаид Ирыстон, уӕд махӕн абон нӕ уаид уыцы цард. Фӕдзурын байдайынц мӕнӕ фондз боны, зӕгъгӕ, уыди хӕст. Фондз боны кӕмӕн уыдис, уыдонӕн уыдис, махӕн 19 азы уыди. Мӕ 19 азы 19 бон не сты ӕмӕ 19 мӕй не сты. Уым бирӕ хъизӕмар цард ӕмӕ уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрстой нӕ адӕм. Уымӕн мӕ нӕ адӕмӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Уыдон куы сыстадаиккой мӕ куы алыгъдаиккой ардыгӕй нӕ, уӕд дзы лӕугӕ дӕр ничи ркодтаид, уый алчидӕр зоны. Уымӕн мӕ фӕстагмӕ стӕм азы тыххӕй ӕрвыстон сывӕллӕтты, уӕддӕр мах ӕхсыр райдыдтой ӕхсӕзӕм августӕй ӕвдӕм августы хсӕн. Цыдӕриддӕр нӕм пырх ӕрцыди хъӕубӕсты. Уыдон ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм августмӕ ныппырх сты. Мӕстӕй та райдыдтой Цхинвалы ӕхсын ӕвдӕм августӕй ӕстӕм августы хсӕн. Ӕмӕ афтӕ уыдис нӕ уӕззау уавӕр. Тӕккӕ тӕмӕны куы уыдис мӕнӕ хӕуцы хӕст фыццаг, уӕд Ирбег больницӕйы хуыссыдис, уымӕн ӕмӕ йӕ рӕуджыты низ сытынг ис мӕ хӕуын хуыссыдис, хос кодта, фӕлӕ куы фехъуыстон мӕнӕ йӕ хъӕу ахӕм зын уавӕры бахаудта ӕмӕ зындӕргӕнӕн нӕй, хъуамӕ мӕнӕ дминисты сты чердӕмдӕр фӕлидзой. Уӕд уый та сыстадис, фӕссихор уыдис афтӕ, мӕ уӕлӕ хъӕдты-хъӕдтӕ рахызтис ӕмӕ ӕрцыдис йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Ӕмӕ хӕдзармӕ дӕр нӕма бацыд, афтӕмӕй ралыгъдис мӕ смидӕг, мӕнӕ фирмӕйы сын штаб кӕм уыдис, хӕуым мӕ иу хӕуырдыгӕй ӕхстой. Дменисы хъӕуы фӕсивӕд фидар фӕлӕууыд знаджы ныхмӕ. Нӕ сӕ бауагътой мидӕмӕ, кӕд сӕ алыгъуызон ӕхсӕнгӕрзтӕй хызтой, уӕддӕр. Хъӕумӕ бацӕуӕн ӕмӕ рацӕуӕн нал уыд. Ӕмӕ уыцы нӕмсӕр хӕсты дменисӕгтӕй бирӕ фӕмардис знаджы нӕмгуытӕй. Иуахӕмы та ӕхст куы сцырын, уӕд Ирбег йӕ сӕр сдардта. Фӕндыд ӕй базонын, знаг сӕ кӕцырдыгӕй тынгдӕр ӕхсӕуый. Фӕлӕ уайтагъд йӕ ныхыл сӕмбӕлд знаджы нӕмыг. Къохатӕй уыдысты, хӕрдӕм ӕрбацыдысты, йе мтъисӕй иу хӕрдӕм ӕхстой комкоммӕ мӕ мӕнӕ къохатӕй дӕр. Ӕмӕ Ирбег цы зыдта, афтӕ-иу хӕст куы сытынг и, уӕд-иу сихст фӕлӕууыдис цъус. Мӕ та-иу сты райдыдтой, райдыдтой, кӕнӕ-иу хӕргӕ кодтой, кӕнӕ-иу улӕфгӕ кодтой, сӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын. Фӕлӕ ӕз ам баззадтӕн мӕ сӕ хъуыды кӕнынц бирӕ дудгӕбӕттӕ мӕ уӕрмыты фестӕм, къӕвда уыди, цы уыди, мӕ ай та йӕхиуыл бынтондӕр нал ӕрцыда Ирбег. Ӕмӕ слыгъдис мӕ, сехст фӕлӕууыдис цъус. Мӕ ай уыдис сын ахӕм ӕмбӕхсӕн бынат, кӕцӕй-иу скастысты мӕ иу акастысты мӕ федтой, цы уавӕры цы аразынц, цы ми кӕнынц. Ӕмӕ фӕлӕууыдис мӕ уыдонмӕ та снайпертӕ уыди. Ӕвӕццӕн мӕ йӕ сӕр куыддӕр сдардта, афтӕ зыдтой, ӕвӕццӕгӕн, уже кӕцӕй ӕхсынц куыд. Ӕмӕ йӕ ныхыл сымбӕлдис нӕмыг афтӕ. Кӕд мӕнӕй цъус кӕстӕрдӕр уыдӕттӕ уымӕ схъомыл стӕм. Коммӕгӕсаг, нӕ бахъыгдаргӕ. Ӕлод сызмӕстыты рӕстӕг байдыдта алчидӕр цы нӕ бон уыд, уый мигӕнӕн нӕм йас нӕ уыди, фӕлӕ нӕ къухы цы уыди, кӕрӕдзи къухтӕй скъӕфтам постытӕй. Иу фехста, иннӕйӕн балыгъди, иннӕ отсюда дамбаулӕ, фӕфта постыты дӕр кӕрӕдзи истоммӕ. Уыди иунымӕ уыди ӕд. Мӕ йеддӕр мӕнӕ Ванотыхъӕ сонгортӕ къухота хизӕнниӕгтӕ боевой техникӕ сӕвӕрдтой, пушка, крупнокалиберный мигӕнӕнтӕй. Мӕхстой, охӕн накъоппы уыдысты мӕнӕ немыцы ферманы пырхи фӕлӕ. Накъопп къохын чи уагъта, ӕндӕр нӕ уагътой акъопп къохын. Май бӕргӕ рынчынгонд лӕппу уыдис, фӕлӕ мӕ ӕрвыстам постӕй. Ибе алцы баулӕфтӕн, ничи дам дӕ фӕхъыг уыди йӕхи дзыхӕй нӕ смахтам кӕват, мах зӕрдӕм хъуамӕ уымӕн. Уӕд хурбон арв ныннӕрыд ӕмӕ йӕ цӕхӕр ӕркалд Хъазбеджы хӕдзарыл. Амардис бинонты ныфс, хъӕубӕсты уарзон хъӕбул. Лёва скодтой, Лёва гаджет, Лёва хӕстӕртӕ бирӕ феххуыс кодтам. Нӕ форсмӕ уыдис иуылдӕр. Хъыгагӕн аивгъуыдтам ӕ бынтон раджы мӕрдты рухсагад. Юмор фӕцархайдта дыууӕ сахат ӕцӕгӕн фӕфыдӕбон кодта мӕнӕ Хсары къухы. Мах Лёва тыхсын кодта, фӕкӕса, фӕкӕс, фӕлӕ Лёвӕн дӕр ӕ бон ницы, ницы уолдам мӕ бон, ницы уолдам мӕ бон. Барвыстам сӕм нӕ изорӕн кувӕм Монатимӕ, мӕ сӕм барвыстам. Куыд ӕм ӕвӕрӕм, ӕддӕм нӕ ӕддӕр ма фехсут, мӕ ӕддӕр нӕ фӕлӕууыдысты. Куы ӕвӕрдтам, ӕддӕр нӕ фӕлӕууыдысты. Нӕ ныхасмӕ нын ницӕмӕ ӕрдардтой. Тыхджын ӕгъдауджын лӕппу уыдис, ӕгъдауджын дӕр ӕцӕгӕн нӕ гӕнӕн скӕнӕн. Тынг ӕгъдауджын алы хъуыддаджы мидӕг дӕр, фӕкӕсынмӕ дӕр, адӕмы хсӕн дӕр, къласы мидӕг дӕр, скъолайы мидӕг дӕр, алкуы дӕр, хӕсты рӕстӕджы дӕр фӕстӕ никуы фӕлӕууыдис, ӕдзы 92 гуыдты цалынмӕ уыдгосыдис ӕдмӕ. Йӕ хӕдзармӕ сластой, мадӕн ӕрманӕ загътой, уӕддӕр куыддӕрты-куыддӕрты скодтой сыхӕгтӕ стум сӕ тӕккӕ фӕстӕ Леутӕн Къуезертӕмӕ. Йӕ куы федта, афтӕмӕй уӕд фӕсури амарди мад дӕр ну уже тыххӕй ма йӕхимӕ кодтой, тыххӕй-тыххӕй. Лӕг та мӕгуыр Хъазбег зӕрзӕр кодта, зӕрзӕрмӕ ма хӕцгӕ кодта, мах афтӕ зӕрзӕр кодта тыхджын ахӕм хабары мидӕг уыдысты. Мӕ уӕд йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Ибрагимӕ ӕфсад уыдис. Мӕ уый дӕр йӕ уыцы ӕртӕмӕйты ӕрцыдис, по-моему, мӕнмӕ гӕсгӕ, хойы уый ам нӕ уыдис, ӕфсад ӕрцыдис, уый та. Ахӕм хабӕртты мидӕг уыдысты иуылдӕр адӕм. Ерен ӕй бавӕрдтой. Мӕ йӕ куы вӕрдтой, уӕддӕр ӕхсгӕ кодтой, тыххӕйты куыддӕрты, куыддӕрты, афтӕ куыддӕрты мӕ сластой йӕ боны. Куы ӕвӕрдтой, уӕддӕр алырдыгӕй тыхстой ам фалейӕ уанатӕ, зӕгъа, ереде, уалӕ сарабукъы сӕрӕй хъӕдтӕйттӕ иууылдӕр. Алырӕттӕй хстой мӕ куыддӕрты, куыддӕрты йӕ бавӕрдтой, афтӕ. Нӕуи хорз лӕппу уыди, ахуыр дӕр хорз кодта. Йе мбӕлттимӕ ам хъомыл кодтам, уымӕй ӕвзӕрдзинад никуы ничи фехъуыста. Дменисӕгтӕ кад кӕнын зонынц сӕ зынгхуыстытӕн. Нӕмгуыты бын кӕд тынг тӕссаг уыд сӕхицӕн дӕр, уӕддӕр ын йӕ мард буар куыддӕрты ныххӕццӕ кодтой сӕ хӕдзармӕ. Афтӕ ахицӕн ис ӕвзонг цардбӕллон лӕппу Къӕбулты Ирбег а-дунейӕ. Ӕмӕ йын кӕд бирӕ рацӕрын нӕ бантыст, ӕгасӕй дӕр дыууын ӕртӕ азы, уӕддӕр ӕй дменисӕгтӕ сӕ зӕрдыл бадардтой ирон лӕджы ахсджиагдӕр миниуджытӕй ӕххӕст чи уыд, ахӕмӕй. Ӕгъдауджын, уӕздан, ӕмгаруарзаг, ӕфсӕрмдзӕстыгӕй. Уыцы хорз миниуджытӕ та Къӕбулты Ирбег рахаста ӕрдзӕй, мады гуыбынӕй. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис? Адзалӕн мадзал нӕй. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ кӕугӕ-ниугӕ цы бинонтӕ ныууагъта, уыдоныл ӕмӕ йӕ уарзон хъӕубӕстыл дӕр хӕрзаудӕн кӕнӕд. Йӕхицӕн та йӕ цард нывондӕн цы зӕххы тыххӕй ӕрхаста, уый пакъуыйау фӕлмӕн уӕд. Сӕгъдынц фӕдис зӕнгӕрджытӕ нӕ Иры, Сӕгъдынц сӕрибар, кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон. Дыууӕ хатты нӕ батайджен йӕ фат. Ӕхсӕв зӕрдӕйӕ хуыссыди сирӕ. Нӕ сонт лӕппуты нал ыскӕсджын хур. Ирыстонӕн йӕ зӕрдӕ саутӕ скодта. Сӕ тӕригъӕдӕй сӕ зӕрдӕ ныддур.